אונז האלט מיר דא דף כ קכ"ג עמוד ב'. סאו מיר האלטן מיטן א ברייתא וואס רעדט וועגן א בכור וואס ירשנ'ט וואס באקומט פי שניים, און אונז ווייסן מיר ס'איז דא א יסוד אז א בכור באקומט נישט בראוי כבמוחזק, און אונז זעהן עס איז געווען אפאר אנדערע פארשידענע זאכן וואס לאו דווקא האבן מיט ראוי ומוחזק, דאס האבן מיר געזעהן נעכטן, קדשים קלים לדעת רבי יוסי הגלילי, מתנה שלא הורמו כמי שהורמו, און במכירה כהונה, דאס איז געווען די ערשטע זאך וואס ראוי לחיים בקיבה, יעצט גייען מיר ווייטער, נאך א זאך וואס איז געשטאנען אין די משנה אין די ברייתא, און דאס איז גייט מען דאס גייט זיין די נושא פון די היינטיגע דף, איז א בכור נעמט נישט פון רווחים וואס די טאטע האט נישט געמאכט, meaning די טאטע האט איבערגעלאזט געלט און יעצט איז אריין איז די געלט האט געמאכט ריווח, איז אונז ווייס מיר ביז יעצט אז א בכור אינו נוטל בראוי כבמוחזק, so ער נעמט נאר דאס וואס די טאטע האט געהאט ווען די טאטע איז געשטארבן, מ'וועט באלד זען אין די גמרא, די גמרא וועט זאגן א לימוד ווי אזוי איך ווייס דאס, אבער עפעס די טאטע האט נישט גע own ט באקומט די בכור נישט פון יענץ פי שניים, so יעצט איז אזוי. די ברייתא האט געזאגט אז אויב דער טאטע האט איבערגעלאזט א קי, און די קי פלעגט מען פארדינגען, איז דעמאלטס די ריווח וואס קומט אריין פון די געלט פון די rent, דאס נעמט יא די בכור פי שניים. די זעלבע זאך איז אויב די קי, דער טאטע האט איבערגעלאזט א קי, די קי האט געפאשעט, איז די טאטע, די בכור נעמט יא פי שניים פון א baby וואס ער וועט האבן, לאמיר זאגן ס'גייט יעצט געווארן א קעלבעלע אין די wild, איז דאס באקומט מען יא ריווח. מה שאין כן לאמיר זאגן אויב די יתומים דער טאטע האט איבערגעלאזט געלט, און די יתומים האבן גענומען די געלט זיי האבן געבויט א בנין מיט די טאטע'ס געלט, יא אפילו לאמיר זאגן ס'איז נישט דא דא נאך געלט, ס'איז די טאטע האט איבערגעלאזט אפילו שטיינער און מ'האט געמאכט דערפון א בנין, איז דעמאלטס באקומט די בכור נישט פי שניים פון דעם. so מ'גייט דארפן אביסל בעסער פארשטיין די גדרים, וואס הייסט ראוי וואס הייסט מוחזק, דאס גייט זיין די נושא. איז לאמיר זען. הניח להם אביהם, פיר שורות, פינף שורות פון אונטן. הניח להם אביהם פרה מחכרת ומושכרת ביד אחרים או שהיתה רועה בעפר וילדה, איז בכור נוטל בה פי שניים. אזוי איז געשטאנען אין די ברייתא. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. השתא מחכרת ומושכרת דלאו ברשותא דמרא דידהו קיימא אמרת שקיל רועה בעפר מיבעיא. ס'איז אזוי. די פרה איז leased, איז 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 ארויסגע leased פאר אנדערע מענטשן. איז אויב איך זאג אז א בכור נעמט פי שניים אפילו פון עפעס וואס איז בכלל נישט אין די טאטע'ס רשות, ס'ליגט ביי א צווייטן אינדערהיים, פשט אזוי, די טאטע האט געלאזט א פרה, די פרה איז 1000 מייל אוועק, און מיט דעם אלעם איז עס גענוג מוחזק מאיזה סיבה שהיא, די רווחים וואס קומען יעצט אריין זענען גענוג מוחזק אז די בכור זאל נעמען פי שניים, איז אוודאי א פרה וואס זיצט דא אין די backyard און טוט גארנישט, קיינער טשעפעט אים נישט, קיינער רעדט נישט מיט אים, און יעצט האט עס געהאט א baby, איז פשוט אז די בכור נעמט פי שניים. מיין איך אזוי, ווען דו זאגסט מיך אז אויב ס'איז דא א פרה אין די backyard אין די שטאל, ס'איז אין די זעלבע שטאל, יא meaning, דאס מיין איך אסאך מענטשן וואלטן אליין פארשטאנען מסברה, אז די טאטע האט געלאזט א פרה, די פרה איז אין די טאטע'ס שטאל, ער האט זיך נישט גערירט, איז די פרה געהאט א baby, איז קען איך הערן אז דאס איז מוחזק געווען ביי די טאטע, meaning די baby איז מוחזק און וועגן דעם קען די בכור נעמען פי שניים. אבער וואס איז אויב די פרה איז נישט ביי די טאטע אין די שטאל, די פרה איז 1000 מייל אוועק פארדינגען, איז פון יענע געלט פי שניים? אפשר נישט. right? אזוי וואלט איך געטראכט. ס'איז נישט distance, ס'איז רשות. ס'איז, דאס איז ביי מיך אינדערהיים, און דאס איז קיינמאל נישט ארויסגעגאנגען ביי מיך אינדערהיים. ס'איז ביי ביידע his. ביידע באלאנגען פאר די טאטע. ביידע באלאנגען פאר די יורשים. אבער דאס אין די טאטע'ס רשות, איז דאס, נו, דאס איז זאגן אז ס'איז פי שניים, דאס קען איך הערן. אבער יעדע מאל דו נעמסט עפעס אוועק פון די רשות, איז די מחזקות ווערט שוואכער, איז וועגן דעם וואלט איך געזאגט אפשר נישט. למעשה, נאכאמאל, למעשה די גמרא זאגט פארקערט, למעשה אפילו מחכרת ומושכרת נעמען אויך פי שניים. פרעגט די גמרא אויב מחכרת ומושכרת נעמען פי שניים, איז בעפר וילדה איז דאך זיכער פי שניים. דאס פרעגט די גמרא. השתא מחכרת ומושכרת דלאו ברשותא דמרא דידהו קיימא אמרת שקיל, אז די בכור נעמט פי שניים פון די געלט וואס קומט אריין פון די רווחים וואס די קי וואס איז נישט ביי די טאטע אינדערהיים נעמט ער פי שניים איז רועה בעפר אין די backyard מיבעיא. אמר קא משמע לן. מחכרת ומושכרת, ווען ווען גייט מחכרת ומושכרת באקומען פי שניים די בכור? דומיא דרועה בעפר. ס'דארף זיין אזוי ווי רועה בעפר. מה רועה בעפר? אזוי ווי די בהמה וואס איז דא אין די backyard, איז שבח דממילא קאתי ולא חסרה ביה מזוני, אף מחכרת ומושכרת שבח דממילא קאתי ולא חסרה ביה מזוני. רועה בעפר מיינט אז די פרה פאשעט. די פרה פאשעט, מ'דארף גארנישט invest ן. די פרה איז אין די natural state, ס'גייט אין די meadows, ס'עסט, ס'האט א baby דארט, ס'פעטנט זיך אליין, it minds its own business. אזא case פארשטייט יעדער איינער אז די יתומים האבן גארנישט מער אריינגעלייגט אין די בהמה, און ממילא איז עס די טאטע'ס, די טאטע'ס, ס'גייט אויף auto pilot. Meaning, וואס איז דאס אונז גיימיר אביסל דארפן דא פארשטיין, וואס איז די ווארט? די ווארט דא איז אז א בכור נעמט נאר פי שניים פון עפעס וואס די טאטע האט איבערגעלאזט. עפעס די טאטע האט נישט איבערגעלאזט נעמט די בכור נישט קיין פי שניים. יעצט עפעס וואס גייט אויף auto pilot, און כ'האב גארנישט געדארפט טוישן, כ'האב גארנישט געדארפט צולייגן, כ'האב גארנישט געדארפט טשעפען, כ'האב גארנישט געדארפט טון, איז דעמאלטס זאג איך אז ווען די טאטע איז שוין געשטארבן האב איך שוין גע'ירש'נט יענץ, פארוואס? ווייל גארנישט האט זיך נישט געטוישט, meaning די קעלבעלע וואס איז יעצט געבוירן, בעצם האב איך גע'ירש'נט מיט די טאטע, די טאטע איז שוין געווען מוחזק אין די קעלבעלע, אין די געבוירענע קעלבעלע, פארוואס? ווייל מ'האט גארנישט געדארפט צולייגן אז די קעלבעלע זאל ווערן געבוירן, די די טאטע'ס קי איז געבליבן אין זיין backyard, מ'האט נישט געדארפט פיטערן קיין עסן, מ'האט גארנישט געדארפט טון, ס'גייט אויף auto pilot, אויב ס'ברענגט רווחים אזוי, דאס איז דאס דאס נעמט מען רווחים, מה שאין כן אויב מ'דארף invest ן, לאמיר זאגן די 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 מחקרת און מזכרת איז אזוי, אויב דאס וואס די גמרא גייט אויספירן, אבער לאמיר זאגן די פרה נארמאל גייט נישט געבן קיין גייט נישט ווערן געבוירן, מ'דארף עס פיטערן, מ'דארף invest ן ווייטער, אין אזא case גייט די בכור נישט נעמען קיין פי שניים, ווייל דאס גייט נישט אויף auto pilot, און אויב ס'גייט נישט אויף auto pilot איז אויב אזוי פשט, ווען די טאטע איז געשטארבן האסטו נישט געירשנט די baby, איז אויב אזוי באקומסטו קיין פי שניים. זאגט די גמרא די מחקרת און מזכרת גייט זיך ווענדן ווי אזוי די contract גייט צו, ווי אזוי גייט די lease צו, ווער צאלט פאר געז, דאס איז די שאלה דא, אויב די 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 renter ער צאלט ער צאלט פאר עסן פאר די פרה, אויב איז איז דעמאלטס אויב די renter דעמאלטס איז אויף auto pilot, מה שאין כן אויב די יתומים צאלן פאר די עסן, הערסט די חילוק? שלומי איז נישט happy. ס'ווענדט זיך דא אזוי, אין א קאר גראדע צו שטימען beautifully אויכעט. די טאטע האט אים געלאזט א קאר, די קאר פארדינגט מען. ס'קומט אריין 200 דאלער א וואך. איז זאגט די גמרא בכור נעמט פי שניים, זאגט די גמרא not so fast, ס'ווענדט זיך. ווען גייט די בכור נעמען פי שניים פון א קאר פון די 200 דאלער וואס קומט אריין א וואך עד ש כ'ווייס וואס עד שיבוא אליהו? דאס דאס איז נאר אויב די rent אויב די leaser די די שוכר ער צאלט די געז. אבער אויב די יתומים צאלן די געז דעמאלטס זיי invest ן, און אן זייער invest ן איז נישט דא קיין ריווח, איז אויב אזוי האט די טאטע נישט איבערגעלאזט די ריווח וואס קומט אריין, אויב אזוי קען קען די בכור נישט נעמען קיין פי שניים. דאס איז די ווארט. דאס איז די גמרא טוט אויף, דאס איז די גדר. אבער למעשה די גאנצע שמועס וואס אונז האבן יעצט גערעדט, מני רבי, דאס איז אלץ שיטת רבי, דתניא. אין הבכור נוטל פי שניים בשבח ששבחו נכסים לאחר מיתת אביהם. יתומים אז די בכור נעמט נישט קיין פי שניים בשבח ששבחו נכסים לאחר מיתת אביהם. די גאנצע שמועס וואס אונז האבן יעצט גערעדט, דאס איז אלץ להדם. די חכמים דינגען זיך. די חכמים זאגן אז די טאטע, וואס די טאטע האט איבערגעלאזט אין די bank account, די הויז וואס ער האט איבערגעלאזט וואס ער האט גע own ט at that time, דאס נעמט א בכור פי שניים. יעדע זאך וואס גייט אריינקומען נאכדעם, אפילו נאטירליך, אפילו עס גייט אויף auto pilot, עס גייט מיר נישט אן. דאס, היות די טאטע איז נישט געווען מוחזק אין די געלט, לאמיר רעדן פון די, פון די 200 דאלער א וואך וואס די יתומים גייען באקומען פאר די נעקסטע 10 יאר, אפילו אין א case ווי די renter ער גייט צאלן די געז, אבער אפילו אויך די טאטע האט נישט גע own ט די 200 דאלער, איז אויב אזוי גייט די בכור נישט נעמען קיין פי שניים. אוי רבונו. אויב די שאלה איז צו די טאטע האט גע own ט, ניין, פשט איז אזוי, אויב עפעס גייט אויף auto pilot, הער, אוודאי איז auto pilot. ניין ניין ניין, די ריווח קומט אבער directly ארויס, און מען דארף גארנישט צולייגן דערצו, דו דארפסט נאר נישט באדערן, ניין דו דארפסט נאר נישט באדערן, meaning אזוי, אויב ס'גייט, ס'פארט, אין די natural state קומט אריין ריווח, מען דארף גארנישט טון וועגן דעם, ס'גייט אריינקומען ריווח, איז דעמאלטס אין אזא case זאג איך אז דעמאלטס די טאטע potentially האט שוין גע own ט די ריווח, די טאטע איז מוחזק אין די ריווח. וואס איז די difference אז מען דארף צוקומען צו א צווייטן? אבער די גמרא איז, אבער די גמרא ווערט נישט נתפעל פון דעם. די גמרא ווערט נישט נתפעל פון דעם. די גמרא, ניין, ניין. און די, און די גמרא איז געפרעגט אלס א קשיא. למסקנא, היות די קאר הייסט אייביג בשיתו פון די, בשיתא דמרא. אבער די income, גערעכט, אבער די income קומט פון די עצם קאר, און די income דארף די יתומים גארנישט אריינלייגן די income זאל ארויסקומען. איך בין מסכים, אבער די חידוש פון שיטת רבי איז אז רבי האלט אז שבח, מען דארף פארשטיין שיטת רבי, שיטת רבי איז אז שבחים ששבחין, אז נכסים ששבחו לאחר מיתת אביהם, נאטירליך איז, meaning, אן דעם וואס די יתומים זאלן דארפן invest ן עפעס, איז איז הבכור נוטל בו פי שניים. דאס איז שיטת רבי. יעצט חכמים דינגען זיך טאקע. חכמים דינגען זיך אויף די פרה אויכעט by the way, חכמים דינגען זיך across the board. חכמים דינגען זיך אז זיי האלטן נישט אויב די טאטע האט נישט גע own ט איז דאס פיין. לאמיר זעהן לאמיר לאמיר אביסל פארן. מני רבי דתניא אין הבכור נוטל פי שניים בשבח ששבחו נכסים לאחר מיתת אביהם. רבי אומר, אומר אני, יאך זאג, פארוואס זאגט רבי אומר אני? רבי זאגט אומר אני, ס'איז אסאך אסאך תורה פארוואס רבי זאגט אומר אני. אומר אני, אז די סיבה וואס רבי זאגט אומר אני איז אזוי, רבי איז מסדר די משניות, דאס איז זיין דזשאב, שכוח, איז איז רבי מסדר די משניות און די ברייתות, meaning די ברייתא איז רבי נישט מסדר, אבער by default איז רבי מסדר די ברייתא, ברייתא אין אראמיש מיינט אינדערויסן, יא, איז מלבר, ס'איז מיינט אינדערויסן, דאס מיינט אז ווען מען canonize ט עפעס, נעמסטו אריין די זאכן וואס דו ווילסט ארייננעמען אינעווענדיג, און נאכדעם די ברייתות, איז even they didn't make the cut, איז געבליבן א ברייתא, איז געבליבן אינדערויסן. איז יעצט, so רבי האט יעדע שטיק, יעדע הלכה וואס פון די 300 יאר פאר אים האט רבי review ט. so מ'זאגט א הלכה, און ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געקענט אלע הלכות, so מ'ברענגט א הלכה, און מ'זאגט אזוי און אזוי, איז רבי זאגט, אומר אני, נישט אזוי, רבי זאגט אזוי, רבי זאגט אזוי, רבי יהודה זאגט אזוי, רבי מאיר זאגט אזוי, אומר אני, אזוי, איז ווען די תלמידים זאגן עס איבער, וואס זאלן זיי זאגן, אומר אני? ניין, זאגן זיי אזוי, רבי מאיר אומר אזוי, רבי אומר, דער רבי זאגט, אומר אני, סתם, איך מיין דאס איז ממש פשוט פשט, איז על כל פנים, רבי אומר, אומר אני, בכור נוטל פי שניים בשבח ששבחו נכסים לאחר מיתת אביהם, אבל לא בשבח שהשביחו יתומים לאחר מיתת אביהם. דאס איז, דאס איז שיטת רבי און דאס איז די ברייתא וואס מען האט פריער געזען. און דאס איז אזוי, רבי מאכט א distinction, ער זאגט אזוי, בכור נוטל פי שניים בשבח ששבחו נכסים לאחר מיתת אביהם, די פרה בעפאר, יא די פרה אין די backyard וואס האט געהאט א baby, דאס זאגט רבי הבכור נעמט יא פי שניים. איי די טאטע האט עס נישט געהאט, אבער יוסף גייט אויף אויף pilot האט מען נישט געדארפט געבן צו עסן, איז אויב אזוי איז געוואלדיג איז הבכור האט די טאטע יא געווען א מוחזק אין דעם. מה שאין כן אויב דארף עס יא געבן צו עסן, שבחים ששיבחו יתומים, אויב די יתומים האבן געבויט א בנין, די יתומים האבן invested די טאטע'ס ירושה געלט, די יתומים האבן געטון, זיי האבן געארבעט, אה, דאס שוין נישט, ווייל דאס איז די טאטע נישט מחזיק, דאס איז שיטת רבי, דאס איז די ברייתא וואס מ'האט פריער געזען. זאגט די גמרא למשל א דוגמא פאר שיטת רבי, ירשו שטר חוב, so די טאטע די טאטע האט איבערגעלאזט א שטר חוב, יעצט א שטר חוב איז נישט, מ'רעדט נישט פון א מלוה על פה, א מלוה על פה איז לופט, meaning א מלוה על פה אפילו א מענטש איז מחיוב צו געבן א מלוה על פה, מלוה על פה נישט דא קיין שעבוד, נישט דא, מלוה על פה איז דא הונדערט וועגן זיך ארויסצודרייען פון, אבער א שטר חוב איז נישט דא קיין וועג זיך ארויסצודרייען פון, מ'קען נישט זאגן פרעתי, א שטר חוב איז זייער א שטארקע שעבוד, so איינער, די טאטע האט פארבארגט פאר איינעם געלט, און די טאטע האט איבערגעלאזט א שטר חוב, יעצט ווען דער מענטש גייט צוריק צאלן די געלט, איז נישט פשט דא איז געקומען געלט out of the blue, דאס איז געלט וואס איך זאג אז אז די שטר חוב האט משביע געווען, די טאטע האט איבערגעלאזט א שטר חוב, די שטר חוב האט נאטירליך משביע געווען אן דעם מען זאל דארפן טון גארנישט, איז אויב אזוי זאגט רבי perfect example, דאס איז נכסים ששיבחו לאחר מיתת אביהם, דאס איז נישט ששיבחו יתומים, די האבן גארנישט געטון וועגן דעם, דאס איז נכסים ששיבחו לאחר מיתת אביהם. איך הער נישט? יא. אבער איך האב, okay. איך מיין אז מ'דארף נישט צוקומען צו דעם. איך האב געטראכט ווען איך האב עס געלערנט, און איך האב דווקא נישט געוואלט צוקומען דערצו, פארוואס? קען זיין אבער מ'דארף יא, איך דענק בשעת, היינט צופרי, איך האב געטראכט דאס, און צום סוף האב איך אפגעמאכט אז נישט. so okay, אויב אויב דער רשב"ם זאגט א יא, דעמאלטס צו איך צוריק. ווייל ניין, ווייל איך מיין עמוד בית האב איך האב איך געטראכט אז מ'קען נישט גיין מיט דעם. okay, לאמיר גיין. איז ער זאגט אז ס'גייט צו מיט כגובי דמי? okay. פיין, איז לאמיר גיין. איז ווי האלטן אונז דא? ירשו שטר חוב, בכור נוטל פי שניים, יצא עליהם שטר חוב, וואס איז, אה, סתם, דער יצא עליהם איז סתם אגב אורחא, ווייל דאס האט נישט צוטון מיט מחלוקת רבי און רבנן. יצא עליהם שטר חוב, וואס געשעהט אויב, אויב פארקערט, נישט די יתומים האבן א שטר חוב אויף א צווייטן, א א איינער קומט און בעט פון די יתומים געלט. יעצט, סתם, setup איז אז בכור נותן פי שניים. אז די בכור גייט דארפן צאלן דאפלט פאר פשוטע סיבה, ווייל ווען איינער נעמט געלט, פשט אזוי, מיין טאטע שטארבט, מה שהיה, מיין טאטע איז געשטארבן, און ער האט איבערגעלאזט, די ישיבה האט געהאט א מיליאן דאלער חוב, אבער, אבער, איז געווען חובות, יא פיין, יעצט, יעצט, איך בין נישט מחיוב צאלן מיין טאטע'ס חובות, יעדער מענטש איז זיין אייגענע מענטש, וואס האב איך מיט, איך דארף צאלן דיין חובות, דארף איך צאלן מיין טאטע'ס חובות, פארוואס דארף איינער יא צאלן זיין טאטע'ס חובות? דאס איז אויב דער טאטע האט מיר געלאזט א בילדינג, יעצט די בילדינג בעצם יעדע קרקע האט א lien, איז אויב אזוי אז איך ירש'ן די בילדינג, איז מיט דעם מיט חובות, יא אין חובות אין זכויות אין חובות whatever ווייסט ווי אזוי, דאס געירש'ן די טאטע'ס נכסים, די נכסים האבן אויף דעם, פיין, דאס איז די סיבה פארוואס אויב איינער האט געירש'נט קרקע דארף ער צאלן די טאטע'ס חובות. יעצט די בכור, די בכור האט באקומען דאפלט פון די קרקע, דו האסט באקומען דאפלט פון די קרקע, צאלסטו דאפלט פון די חובות, דאס איז די, exactly, איז דאס זאגט די גמרא דא, יצא עליהם שטר חוב בכור נותן פי שניים דארף ער צאלן דאפלט, יעצט ואם אמר איני נותן ואיני נוטל רשאי, יעצט וואס אויב די בכור זאגט הער מיך אויס, איך נעם נישט קיין פי שניים, אבער איך געב נישט קיין פי שניים, right, meaning, איז דעמאלטס רשאי, ווייל ווייטער. מען גייט באלד זעהן, די סוגיא איז בעצם נאך שפעטער, אז א בכור קען זיך אפזאגן פון פי שניים, ירושה קען מען זיך למשל נישט אפזאגן, דו קענסט שטויסן הענט און פיס וועט דיך נישט העלפן, דו קענסט נישט זאגן אז דו האלטסט נישט ביים ירש'ענען דיין טאטע, די תורה האט דיך געגעבן די ירושה, דו ווילסט יא צו דו ווילסט נישט, אבער א א פי שניים איז א מתנה, א מתנה קען מען זיך אפזאגן, איז איז וועגן דעם דער בכור זאגט אז איך פאר די ירושה פארשטייט זיך יא, איינמאל איינמאל ער האט שוין גענומען די פי שניים איז דאך א ליצנות, אבער ער האט שוין פאר מען האנדלט די פי שניים זאגט ער ביי די חלוקת הירושה עמך אז רבותי איך נעם נישט קיין פי שניים און איך בין א פשוט איך בין א פשוט מיט די חובות מיט די זכויות און finish, איז דעמאלטס איז רשאי. מאי טעמא דרבנן? יעצט גיימיר צוריק צו די עצם מחלוקת רבי ורבנן, לאמיר פשוט איבערחזר'ן די מחלוקת רבי ורבנן. מחלוקת רבי ורבנן איז בשבח ששבחו נכסים לאחר מיתת אביהם. אויב די טאטע האט איבערגעלאזט עפעס וואס גייט אליין אריינברענגען רווחים אן דעם מ'זאל דארפן invest ן אין דעם נאך, איז רבי זאגט אז די בכור נעמט פון דעם פי שניים, די רבנן זאגן אז נישט. מאי טעמא דרבנן? אמר קרא לתת לו פי שניים מתנה קרייה רחמנא. די תורה רופט עס א מתנה, מה מתנה עד דמטיא לידיה, אזוי ווי א מתנה איך קען דיך נישט געבן עפעס וואס איך own נישט, אף חלק בכורה עד דמטיא לידיה, איז די זעלבע זאך, די טאטע, די תורה קוקט אן פי שניים אז די טאטע ווען ער שטארבט געבט ער פאר זיין בכור א מתנה נאך א חלק ירושה, איז די טאטע קען נאר געבן עפעס ער own ט, עפעס ער own ט נישט קען נישט געבן, איז אויב אזוי איז ווי אזוי ווילסטו די טאטע זאל געבן די 200 דאלער rent וואס די קאר גייט אריינברענגען אין דריי א האלב יאר פון יעצט, די טאטע האט עס קיינמאל נישט געהאט, אויב די טאטע האט נישט געהאט ווי קען ער עס אוועקגעבן? רבי אומר, אמר קרא פי שניים, מקיש חלק בכורה לחלק פשוט, מה חלק פשוט אף על גב דלא מטי לידיה, אף חלק בכורה אף על גב דלא מטי לידיה. איז די די רבנן זאגן אז די גזירת הכתוב איז אז די צורת הדברים ווי אזוי די פי שניים גייט צו איז בדומה לחלק הפשוט, אזוי ווי די חלק הפשוט קען די טאטע געבן ראוי אפילו אויכעט, איז דא אויכעט בעצם נישט ראוי אבער זאכן וואס זענען נאנט צו ראוי איז קען מען אויכעט קען אויך מיטגיין. ניין, ניין. ברוך אתה אדוני אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פרעגט די גמרא ורבנן נמי הא כתיב פי שניים. זעסט דאך אז מען שטעלט צו די חלק הפשוט צו די חלק הבכורה. גמרא ניין, ההוא למיזל ליה אחד מצר. דאס איז א הלכה וואס מען האט געזען אנהייב מסכתא, אז אויב אויב איינער שטארבט און ווען איינער שטארבט און ער האט איבערגעלאזט צוויי זין א בכור מיט א פשוט, און ער האט איבערגעלאזט דריי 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 חלקים, איז בעצם איז צוויי זענען א duplex און נאכדעם א סינגל ערגעץ אנדערש, איז דעמאלטס די הלכה איז אז די בכור באקומט די duplex, ער באקומט, היות ער באקומט צוויי properties, זאגט מען אים נישט דו נעם איין property אין דזשעקסאן איין property אין טאמס, ער באקומט צוויי באקומט ער ביידע צוזאמען, ווי אזוי ווייס איך דאס? פי שניים, פי שניים מיינט שניים כאחד, דאס דאס טוען די רבנים מיט די לימוד, וואס? יא. פיין. יא, איך מיין עס איז לזכותו, איך קען נישט אפזאגן, אזוי מיין איך. איך מיין אזוי האט מען געלערנט דארט. פיין. ההיא, למאי זה אחד מעצר. רבי נמי הא כתיב לתת לו. רבי וואס זאגט אז אז יא די רבנן האבן געזאגט לתת לו מה מתנה עד דמטי לידיה, איז וואס טוט רבי מיט די לתת לו? ההיא שאם אמר איני נוטל ואיני עושה רשאי. אה, דאס איז די הלכה וואס מ'האט פריער געזען אז א בכור קען אפזאגן בכורה, ווי אזוי ווייסט א בכור קען אפזאגן בכורה? ער קען דאך נישט אפזאגן ירושה, פארוואס זאל א בכור קענען אפזאגן בכורה? ווייל לתת לו, מתנה קריא רחמנא, מתנה קען מען אפזאגן. זייער גוט, איז פיין. אמר רב פפא, דיקלא ואלים ארבע ועשרה כסירתא און דכולי עלמא לא פליגי דשקיל. so אונז האמיר געזען א מחלוקת רבי ורבנן בשבח דאתי ממילא. וואס איז אבער וואס איז אבער, נישט וואס איז אבער, זאגט די גמרא אז ס'דא א case ווי אפילו די רבנן גייען מודה זיין אז הבכור יא נוטל פי שניים, דאס איז א בוים וואס איז גרעבער געווארן, דאס מיינט אז די טאטע האט איבערגעלאזט עפעס, און ס'איז נישט פשט אז ס'איז נישט דא קיין שום external factor בכלל, ס'איז די עצם זאך איז נשבח געווארן מיט דעם איז עס געווארן א טאג עלטער, דאס דאס איז אפילו לאמיר זאגן די טאטע איז געשטארבן, טאטע איז געשטארבן א חודש צוריק, א חודש צוריק די בוים איז געווען די diameter, די circumference whatever ס'איז געווען ווי גרויס ס'איז געווען לאמיר זאגן צוויי פיס, יעצט איז עס צוויי פיס מיט זיבן inches, איז יעצט די בוים האט מער monetary value ווייל ס'איז גרעבער, איז העט איינער זאגן אז לויט די רבנים וואס האלטן אז די לתת לו נאר דאס די טאטע האט גע own ט האט געקענט איבערגעבן איז אויב אזוי די טאטע האט נאר גע own ט די צוויי פיס נישט צוויי פיס און זיבן inches ממילא די עקסטערע value זאל די בכור נישט נעמען קיין פי שניים זאגט די גמרא ניין אפילו די רבנים זענען מודה אין אזא case ווייל דא דא איז נישט דא קיין שום ס'איז די עצם זאך איז עצמ'דיג נאטירליך גרעבער געווארן דאס איז כולי עלמא מודה אז שם אחד דאס איז exactly, אין הכי נמי, אזוי ווי ער האט איבערגעלאזט א בהמה, די בהמה איז געווארן א וואך עלטער, עס איז זאגן אז יעצט קען מען שוין, מען וועט זיך צעטיילן די ירושה און די value וויפיל עס ווערט, ניין. איז וואס איז די חילוק? מען דארף דא אביסל מחלק זיין, וואס איז די חילוק צווישן א בהמה וואס איז געווארן 20 פונט גרעבער, אדער א בהמה וואס איז געווען מעוברת וואס האט געהאט א baby, ביידע זענען נאטירליך, וואס איז די חילוק? דאס איז מגדיר זיין, איך געדענק איך האב געלערנט אין כולל די הלכות. וואס? די baby איז אויך, ס'איז געווען מעוברת. Right, meaning, יא יא, I think כל התשובות נכונות. יא. יא יא ניין, דאס דאס פסק'נט מען למעשה. אז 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 אויף דעם דאס איז אזוי ווי דיקלא ואלים. איז דיקלא ואלים איז יא דער רשב"ם זאגט די עדיין שמו עליו. ס'איז די זעלבע זאך ס'האט זיך גארנישט געטוישט. דיקלא ואלים, יא דיקלא איז א דקל ואלים איז געווארן גרעסער שטערקער גרעבער, ארעא ואסיק סרטון, עס איז געקומען כל מיני זאכן מיט א ווינט, עס איז געווארן fertilized און יעצט איז די קרקע מער valuable. כולי עלמא לא פליגי דשקיל. כי פליגי בחפירה והוה שיבלא, שליפה והוה תמרי. וואס מיינט דאס? דאס מיינט אז אז ס'איז געווארן basically אז די בוים אז אז די בוים האט געוואקסען פירות. דאס איז די מעשה. ס'איז דא א בוים, די בוים האט נישט קיין פירות, יעצט איז געוואקסען פירות. So אפילו ס'איז נאטירליך, איז גייסטו דארפן מחלק זיין צווישן די צוויי cases. Case number one איז, די בוים איז געווארן גרעבער. Case number two איז, די בוים האט ארויסגעגעבן פירות. די case ווי די בוים איז געווארן גרעבער כולי עלמא מודה נעמט פי שניים. די case ווי די בוים האט ארויסגעגעבן פירות דארט נעמט ער נישט קיין פי שניים. וואס איז די חילוק? זאג דו. הא? Exactly. No, איך רעד לכאורה די חכמים. Right. ווייל איך זאג אז די פירות האט די טאטע נישט גע own ט. די בוים, דאס איז די ווארט, דאס איז עכט די ווארט דא. ווען איך קוק אן די פירות, ווען איך האלט די peach אין מיין האנט, די טאטע האט אמאל גע own ט די peach? ניין. איז אויב אזוי זאגן די חכמים, די טאטע האט נישט גע own ט די peach, איך care נישט אז עס גייט אויף auto pilot. די טאטע האט דיך נישט געקענט געבן די peach, ווייל ער האט נישט גע own ט. מה שאין כן די בוים, ווען איך קוק אן די בוים, האט די טאטע גע own ט די בוים, אדער האט די טאטע גע own ט די בוים? קענסט זיך אנהייבן דרייען לומדות אז די צענטימעטער איז נישט, דרייסט א קאפ. וואס איז זיכער די טאטע גע own ט די בוים אויף די פלאץ, די זעלבע האט זיך גארנישט געטוישט. די פירות האט די טאטע, טאטע קען נישט מחזיק די פירות. יא יא זייער שיין. Beautiful גדר. מעשה בשבחים ממילא מעשה עובר ישתנה. פיין. אמר רבה בר חנא אמר רב חייא עשו כדברי רבי עשו כדברי חכמים עשו. עדיין וואס פאסט ווי רבי, פיין האט גוט געפאסט, meaning ס'דא עכטע ramifications מיט לערנען סנהדרין מיט שם, וועלכע דף מען כ'געדענק נישט דף ח' אפשר, סימן כ"ה אין חושן משפט, ריזיגע שיינע סימן, רבינו וואלט געמאכט א סוגיא, איז א גוטע סוגיא אדורכצולערנען, עס take some time, עס איז א beautiful beautiful סוגיא, איז דאס וואס געשעט ווען א דיין מאכט א mistake? איז דא גרויסע ramifications, דא case ווי מען קען מחייב זיין די דיין צו צאלן, case וואס נישט, ריזיגע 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 ש"ך'ס, בקיצור, איז יא יא יא, תוס' אין בבא קמא, פיין, איז איז דא גרויסע ramifications ווען א דיין מאכט א mistake, וואס ווענדט זיך וועלכע mistake, so ס'איז דא ווען ער פסק'נט wrong, so וואס מיינט wrong? ווער ווער זאגט וואס איז wrong? ס'איז דא א טעות בדבר משנה, ס'איז דא א טעות בשיקול הדעת. So דאס איז די דאס איז וואס ער זאגט דא. אויב ער פסק'נט ווי רבי און ער פסק'נט ווי רבנן, אונז זעמיר נישט גענוג זיכער basically, ס'איז נישט גענוג, ס'איז it's not that black and white, און ממילא קענסט נישט prove ן ער האט געמאכט א mistake אין יעדע one, עשו כדברי רבי עשו כדברי חכמים, פארוואס? פסק'נט הלכה כרבי מחבירו, ולא מחבירו, ולא כרבי מחבירו, ולא מחבירו. און נישט געווען קלאר אין די כלל צו די הלכה איז רבי נאר קעגן א יחיד, מחבירו, אדער די הלכה כרבי אפילו כנגד הרבים. פיין, תוס' פרעגט שוין אז אין גאנץ ש"ס ווייסט יעדער איינער אז הלכה כרבי מחבירו ולא מחבירו, פיין. אמר רב נחמן אמר רב, אסור לעשות כדברי רבי. אה, פארוואס קסבר הלכה כרבי מחבירו ולא מחבירו? ורב נחמן דידיה אמר, דאס האט דאס האט רב נחמן נאכגעזאגט פאר רב, אבער רב נחמן אליין זאגט מותר לעשות כדברי רבי קסבר הלכה כרבי מחבירו ולא מחבירו. אמר רבא אסור לעשות כדברי רבי ואם עשה עשו קסבר מתיר נטמא. יעצט רבא זאגט שוין עפעס אינטערעסאנט, ער זאגט אזוי, מען טאר נישט טון ווי רבי, ווייל די הלכה איז נישט ווי רבי, די הלכה איז רבי מחבירו ולא מחבירו. אבער אויב האסט עס געטון, איז מען קען דיך נישט מחייב זיין, מה שעשה עשו, ווייל דאס אז מען פסק'נט ווי רבי, נישט ווי, נישט במקום חבר, דאס מען פסק'נט נישט ווי רבי מחבירו, דאס איז נאר אז אזוי די הכרעה, אזוי דארף זיין די הכרעה, ס'מיינט אבער נישט אזוי בעצם איז די הלכה, necessarily, און ממילא מען קען דיך נישט מחייב זיין אויב דו זאגסט פארקערט. מתן מיינט אז מ'דארף אחרי רבים להטות, כאילו אז אזוי איז מען מכריע, מ'איז מכריע ווי רבי, אבער ס'מיינט נישט אז די הלכה necessarily מוז זיין אזוי. תנא רבי, וואס? מ'איז מכריע ווי די חכמים, אבער ס'מיינט, אבער למעשה איז נישט אזוי black white. תנא ר' נחמן בשעת ספרי דבי רב, אז ס'שטייט אין ספרי basically, אין די אנדערע ספרים פון ביי רב, בכל אשר ימצא לו, אה, א אנדערע לימוד. בכל אשר ימצא לו, די טאטע קען געבן בכל אשר ימצא לו פי שניים, פרט לשבח שהשביחו יורשיו לאחר מיתת אביהם. אבל שבח ששבחו נכסים לאחר מיתת אביהם, שקול, ומני רבי. אה, עס שטייט אזוי, פרט, בכל אשר ימצא לו, דאס מיינט אז דאס וואס די טאטע האט גע own ט, דאס קען ער געבן פי שניים, דאס איז פרט לשבחים וואס די יורשים נאכדעם האבן משביח געווען. אה. יעצט וואס איז מיט שבח ששבחו מעצמם? דאס קען זיין אז בכל אשר ימצא לו. אויב אזוי ווי וועם גייט גיין די ברייתא? ווי רבי. מעשה רמב ם זאגט די זעלבע זאך פארקערט. וואס? תנא רמב ם אויף דער ווארט בכל אשר ימצא לו ברייתא לא שכח זאגן חן אלא מי וכל שכח זאגן חן אלא מי דלא שקל. ומני רבנן היא. ס'איז נישט איין נישט איין meaning מ'קען די בכל אשר ימצא לו קען מען זאגן ביידע וועגן. אויב דו זאגן אז ס'איז שבח ששבחו נכסים לאחר מיתה אביהם דעמאלטס וועט עס גיין ווי די רבנן. אויב ס'זאל זיין דווקא שבח שהשביחו נכסים יתומים לאחר מיתת אביהם איז דעמאלט וועט עס גיין ווי רבי. מ'גייט זיך דא אפשטעלן ווייל פון דא איז איין סוגיא אין די מארגענדיגע בלאט. עד כאן. משה חיים לעשאסטעס.